Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay na, naimbaglaangan ta na salaw ka dito'y dalan marinili. Saanan ang masapul ang mapanak iji balayaw? Adda masapul mo kanyak, mare. Nakitak ti paluwagan nga impus mo. Ikanak manmet iti islat ko, mare. Saan basta-basta day di apaluwagan, mare? Dakkel ti hulog ijay. Amangan no di mo kabailan abayadan, mare. Ay nawaw, amok met ti agbayad, mare. Kan maysa, amangan no day ta apaluwagan ti pangrugyan ti dita pagkinaawatan. Alamot tan amare, kaasyan nak. Talaga aka sa pulak launay ti kwarta ita, mare. Di ka madanagan, ta ikarigatak abayadan, mare. O sige, ngam saan nga islat number 1 ti ited ko kan ka, ah? Okay laang, mare. Uray islat number 4, wenno number 5. Okay laang kanyak, mare. Basta saan alas islat, ah. Adaak, mare. Good morning. Ay nawaw, nakasapsapa kamot nga imay, mare mimi. Kumusta, Jerry Liz ko iti palwagan tayo, maray? Awan pa'y mare, ada pa'y may sa maururay. Ang mga numabalin abak apang paylaang, maray. Di mo ka di mauray ti release mo, mare? Saan, maray? Kasapulak ti kwarta, asap. As soon as possible kumamaray. Mana, agtugaw ka pa'y nga rod, taala ag ti kwartam. Bakapak pa'y laang nga rod, ti kurang na. Ay na, agyaman aklaunay amaray. At damat laangan kwartak. Angam di mo liplipatan ti hulog mo, ah. Masapul nga on time, tapno marilisan adagos dagiti sumarsarunukan ka. Wun, maray. Siyak ti makaam mo. Mana, agkapay-kapay nga rod, mare. Pangururayam kanya. Nakita ti bluebells ngayon tin mo kin mimay. Apay day jay, tatang. Imutang ni mibiking ka. Kwarta na day jay. Sweldo na iti paluwagan mi. Aya, Wun, saan ko kumanga ikan iti islat? Tama nga no isunto ti pagapaan mi nga gayong. ngem, Ngam na asya na kwa na, takasapulan na kano ti kwarta, tatang. nimbag, ano agbayad mo day tagay imaw? Ikarigatak ko na naman. Narigat nga tatag pautang ita panawan. Nagatulakid dara sundan no pa nagsisingiran. Ay kat adamutin akin ni Mari Mimi, no dadaulan na ti panagtalag ko kwa na. Karnit baka. Ilutom, taisot pangaldawan ta, Fabian. Nay, nangalamot iti karnay bakay. Pangalaak kumangay. Isungarod asal salud sudag. Siyempre, ginatang ko. Nangalamot iting gatang mo. Nangina nga ti karnit baka. Awanan ti ado asaludsod. Agluto ka din. Amangan mo't no nagtaod day tayo ti kalukwan. Sanak amang mangan iti makan ang nagtaod iti kalukwan ko naktumay. Nagadulakit di nga amumon. Di ka madanagan, tama sigurado kasaan ang nagtaod iti kalukwan ti karne a makitkitam. Siguradum lang. Tanog sakit ti tiyan ko. Amuon. Saan nga road? Apay adagulit ka. Kahit ko ti makasigurado bakit. Amangan no inton madamdam ag sakit ti tiyan ko. Ni Marinili mo, daychay. Ay nawaw, naranaak pay laang mat dito'y paradaan. Agin si Silpo naklatan, barang di nak makita. Kunak tupay ka, si kadayta, Mari Mimi. Ha? Tihulog mo iti paluwagan tayo ngay, Mara. Nalipatam samutan. Ayunan niya. Apay daychay, nalipatak mga agpayson, Mare. Ited mo nga rudin ita, taag sweldo mo't ni number 6. Awan pag-back up kon, Mare. No, okay laang kan ka. Isin ko iti Gcash mo, Mare. Mabalin mo't nga ited mo ita, Mare. Awan cash unhan ko ita. Ngam ada karga ti Gcash ko, Mare.
Isin kunto kang katihulog ko. Kaano nga rod ang maisand mo? Ang mga nupagurayan na kitiawan ha? Si kaki di mo, mare. Isin ko mo laang. Awan pagdanagam. Isin ko adagos, apaman ang makaawidak. Siguradom lang ang maisand mo, mare. Urayak na. Nay, apa yan anak ko? Kasla na stress ka, mate. Ay, makapa-stress mo dayje ang mari mimi tatang. Nawa. Apa ni meme? Wen ata di namutin malagip ti hulog na. Yeah. Naranaak ijay paradaan idi kalman. Kat na ibaga na nga isend nanto kano iti Gcash. Ang awan mo. Tiksam Ado ti text ko ken kwa na. Ngam di na pulos replyan tatang. Ay, sakla ti mauma. Talaga nga ipos ko ti rupa na iti Facebook. Ay. Dahil tati di mo arebay din anak ko. Ang mga nusikapay ta idarom na. Kasano mga men? Kaslawan bibiyang na. Ay, awanan. Siyak tumanan ti mang back up iti hulog na kuma. Maging impake kan samay. Makitkitam lang nga rodon. Agsaludsud kapaylaan. Ay nawa, sa dino ti papanam aya. Agawidak pa'y man iti lugar dananang kentatang. Apay mo ta di mo yung bagbaga kanyak. No planong ti agbakasyon iti lugar yaw. Uno, ata parikot mo. Awan mo ki di Kaya't ko lang ti agrelax lakay. Anya, kat no relax ka mo't dito balay. Sabali la tamat no iti sabali a lugar ti pagrelaksan. Makaina na da tao. Sikapay lang ti makaamo iti garden Kaano agsubli kaya? Amangan mo't no mabulanan kay jay. Depende Agteksak matlaang kang kano kasanaw. Kaano nga ron agbiyahe ka? Inton bigat matlaang. Masapaak tapno sa anak amarabyan. Narigat nga tati marabyan ijay. Naimbag abigat mo, Manong Fabian. Mas tamad kin kamaray. Anyat gagaram. Ni Mari Mimi ko, Manong. Ay nawa, di na imbagakin kaya. Tiyan niya. Di na imbagakin ka nga agbakasyon iti lugar da. Ay, nawaw. Diyak amo ti may papan iti da ita, Manong. Sapay manu ahulugan ti di na nabayadan iti paluwagan mi. Ha? Paluwagan ko nam. Wan, si Mali iti paluwagan mi. Narilisan pa ikit din Ita, di na matin malagip ti agbayad. Ay, una yun day dya tao. Sapay di na imbagan o kaanong agawid. Ay, ano saklatan ang urayan, Manong? Anyangay nga rod. Nagturid asim mali iti paluwagan. Kat amunang awan sweldo na iti binulan. Kasapulak launay ti cash ko na ngamin idi, Manong. Kat siyempre, naasyanak matkan ko na ata kumari ka nga rod. Sige, takasaritak to no agawid mare. Pasensya ka na. Makitugawak pa'y man, Nana Susan. Nay, sa dinot nagapwam aya. Iti ayan da Manong Fabian, Nana. Singirak ko man ni Mari Mimi. Ngam awan kanumot ijay balayda. Ay, wun. Nagbiyahe, idi pa'y may sangal daw. Adda utang na kun kaya. Adda utang na iti paluwagan mi, Nana. Anya, ay, sakit diti ma-stress nga agsingir, Nana. Siyak nga mintinang back up iti hulog na kuma. Ay, tawagam wano saan i-text mo. Di nak matreplyan, Nana. No kasta nga awaga kat out of coverage area ka no. Ay, day taki, day. Talaga narigat yung pautang ita panawon. Sika pa yun ti ma-stress nga singer. Ay, nakunayo pa'y, Nana. Hello, Mari Mimi. Nasaya at matasinong batam ti awag ko. Anyat masapul mo, Maray. Agsingira kon, Mare. Jay utang mo iti paluwagan tayo. Anyat ko na, Maray. Diyak maawatan ti ibagbagam. Ay nawaw, jay bayad mo iti paluwagan tayo kunak. Ni islat number 9 ti agrilis ita. Manu ahulugan ti saan mo abinayadan. Naimbag kumamata no adda imbatim akwarta sakbay ang nagbakasyon ka. Ay na, pasensya kan, Mare. Talaga atyak maawatan ti ibagbagam. Nakapsot ti signal dito'y, Mare. Oo, ang mukha. Rason mo man yung dayta. Ay, maasarak iti kastang ugayam. Siyak pa'y lang matiparigatam. Naglukon. Inidip ng ti cellphone na. Kat di na pa'y imbaga no kaanong agbayan.
Ay, talaga ang nalaing nga rason. Naimbagmat na nagawid kan, Mimi. Ay, agsasadutak nga rod lakay. Ay nawa, kasubsublim lang. Ngam dramahan nak matadagos. Adan samot tan depression ko lakay. Depression mo't nga ibagbagam. Nadepresak iti kasya pa nagsasao ni Marinele lakay. Ay wan, niya utang mo iti paluwagan niyo. Ay, awanan. Ang mga nujak makontrol ti bagay Ket, mabagtit ka may. Kasjay mo day jay lakay. No saan ang masigod ti depression kat talaga ang mabagtit ti tao. Kaya po, tilay bagbagam may. Agim di depress ka manditan. Agbayag din ito utang mo. Gumatangak man nana. Anyat gatangam. May sabalkot at tinapay no adda. Ay, nawaw. Apay akas tamot ang tiboses mo. Naan ano ka? Nadepresak nga rod nana. Ah, anyat ko nam. Na-depress ka? Wan, kasano mo ngamin ni Marinele. Singer a singer. Saan a makauray? Ay, kat bayadam nga ati utang mo iti paluwagan niyaw. Ay, awanan nana. No saan a maagapan ti depression ko. Ang mga numabagtita ko na talaga. Nung papasamak dayta, basol ni Marinele. Anya! Nagawid nga ta ni Mari Mimi di tabalayda, nana. Ay, won. Adama, gimatang iti tinapay iti kalman. Awan ibagbaga na kada kayo? Di ko na kat na-depress ka na ugapukan ka. Anya tintex mo kan kwa na aya. No saan amasigod ti depression ko. Ang mga numabagtita kunanapay kanya. Ha? Dahita manan ti rason na. Na-depress ka numanan. Sumot ti kunana. Rason na lang ang dahita nana. Awan karbangan na ama depress. Isukit din ti ma-depress. Kit iso ti adat rason na. Ay kalukwan. Adda ak tagsingirak mare. Pangasim amare. Ay, nawaw. Anya manen a drama dayta, ha? Ada depression ko mare. Singer kanto mo ngamin a singer. Dinadaal mo ti mental health ko. Na! Basol ko pa'y ita. Kontrolom ta boses mo ta nakababain no mangagdagiti kaaruba may. Ay, saan man asyak ti drama ang makas na? Agbayad kakit din iti utang mo. Sika ti makagapo no apay ana depresak mare. Ha? Day tamat akanayon ti rason dagiti awanan bain. No saan nga anxiety, ibagada ana depressed da. Nadadaal ti mental health da. Ay, kalukwan. Maawatan na kumaa mare. Ay, kalukwan ti kasta. Da kayo ti adat raso na. Ita, da kayo ti ma-depress. Ha? Da kami himat ngay ang nagpautang. Panagkunayo ka de, kat saan kami ang mais-stress iti kastang aramid yo. Hawanan, agdinamagan dito lugar tayo ti aramid mo. Mabagtitaksan na talaga. Na, si kapay lang ti mapagtik. Ay nawaw. Anya nga ro ti aramidak. Bayadam ti utang mo iti dadya paluwagan tapno malpasan. Pagbalinin nyo matin arason dito depression oray san apod no ana depress ka. Awan nga ro pagbayad ko lakay. Kan may sa, apay ana depress kayo. Kat da kayo ti adda atraso na. Awan nga ro din amok nga irason ko. Di ka mabutan, iti kasta aramid mo bakal. San ala saya ti kasta? Awan rik-rik na inyo, iti imutang kayo. Inton agsingir da, ibagayo ana depress kayo. Ay naapaw. Di yung panunutan na ma-stress mo dagiti nakautangan nyo. Kahit nagbayad ka di mo't lang. Saan nga ro tatang? Na-depress kuno day di amimi. Nagpadoktor ka day. Oh, mamati ka mat iti day di ataw. Rason na lang day di a depression. Iso pa'y lang mat ti ma-depress. Kat iso tinakautang. Ay nawaw, baliktad. Sus, kasano nga ro din amang kasingir ka no kasta? Singiriklata. Saan ang mabalin nga itarayan na ti utang na iti dayja paluwagan mi tatang? Uy, nangim naman bagtit ngay. Oho, agin-agin lang dayjay.
Kasano akmat nga mais-stress akong iti kasi singirkan ko ana. Imunakit din ana depress ngam iti siya, kat iso ti adda utang na. Bayada kon ti utang ko, Mare. Nasaya at mata na panunot mo, Mare. Danda ni ma-depress akmat kun ka. Pasensya kan, Mare. Agbayad ka nga tapno masulbar adagos ti parikot. Di ka agrason ana depress kayo. Da kayo lang haroden ti tiwid. Da kayo pa'y laang matya da karbangan na ama depress kuno. Ay una yun. Saanan, Mare? Bidot ko dayjay. Likli kam nga minen ti anyaman a klase ti utang. Nang runa pa'y kat nalakakagayam ama depress no pa nagsisingiran. Kumusta ti depression mo nga ibagbagam, Mimay? Awan dayjay, Nana. Anya, Kunkunakla ang dayjay. ay nawaw. Sana nasaya at ti agul-ulbod. Kahit binayada mo ti udim iti paluwagan yaw. Nalpasan, Nana. Kasta agbayad ka. Di kay agulbod no pa nagbabayad dun. Saan nasaya at nga ibagayo depress kayaw no agsingiran tinakautangan yaw. Saanan maulit, Nana? Husto nga minanday ta paluwagan kas kadautang. Saan analaka ti ma-depress? Iswa pa nga asem, tadi mo pagang-angawan day ta depression. Tano ma-depress ka nga agpaiso. Ay awanan Wan, Nana. Saanan maulit? Ay, nawaw! Sakbay nga aramidem ti may sa abanag, siguraduam akabaalam at takdaran. Iti kasta kat saan kanto ma-stress. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.